Ambe, ambe. Weh. Naik, naik. Ih, tamang nih. Bale, bale, bale. Press, press. Tengah kosong nih, tengah kosong. Yang dua itu. Apa sih, gue lagi, gue. Passing, passing, passing. Dia tampa. Passing, passing. Ih. Ambe, ambe. Tembok. Bagus. Bagus ini. Cepat, eh. Tenang, tenang, tenang. Eh, eh, orang, eh. Bale, bale. Maju. Ih. Siap, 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 siap. Ih. Bola. Sayang, eh. Habis ini. Lagi tembok. Lagi tembok. Tenang, ade, tenang. Sini. tembok. Orang belakang nih, orang belakang. Coba nonton ini, abis itu mau ketemu. Bola, bola. Orang terakhir, Tek. Nih, sama aja, bilang jangan tuh. Kenapa kayak dia posisi lapir? Ini salah baca. Itu kok dalam perjalanan mana? Si Paletti. Kasi piti cewek, isi alasan ya. Iya. Tadi kasi bicara. Si bapak kata sini. Itu tuh. Siapa? Tadi kakak sekali, coba kakak sekali. Ini Femi, Femi dong. Ini apa? Tenang, Ade. Beta pantas lagi. Anibab. Manjo badan sama lagi. Bayang sa, bayang sa, bayang sa. Sorry, eh. Benar tadi kan? Ini banyak-banyak apa sekali nih? Yang ini. Oh, satu kartu kuning, 25. Win. Kuning. Oh, 11 nanti apa? Ini masih berapa? Itu lagi ya. Dia banyak minta. Depan, depan. Baru juga kan? Anu sini yang baru. Bale, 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 bale. Hei, siapa jalan? Ya, ya, habis, habis. Iya, Hani. Iya. Hei, hei, hei. Malah badan di gawang di dalam. Evan, Evan. Turun, eh, jangan, be. Garis muka. Akai, Akai. Agus bale, Agus. Akai bale. Tenang, tenang. Tenang. Baterai yang batul boleh. Pergantian pemain ya, Ronde Boys 2087, Agus Musno pukul 8. Dia bilang dia pakai helm. Dia bilang dia pakai helm. Siap. Bola. Ah, saya punya tuh. Jawab saya. Dia bisa tidur, dia diam-diam tuh. Hah? Dia penasaran skor. Dia penasaran skor. Sabar, sabar. Tarik, Bek. Tarik, Bek. Nomor 9 keluar, nomor 9 keluar. Satu, satu, tarik dulu. Dua, langsung dua, langsung dua, langsung dua, langsung dua. Sabar, sabar, sabar. Kaluar, sana bagitu. Kai, sana sini. Nomor 6, nomor 9 itu. Nomor 8 bale. Ya. Kai jam 2, Kai. Bagitu lai, dua lai, dua lai. Sambil nonton langsung nih. Langsung, langsung. Bola, bola. Kanan turun, kanan turun, kanan turun. Langsung, langsung. Ah, begitu. Buka, langsung buka, buka. Pelan-pelan, pelan-pelan. Kasih lai. Jam 2, jam 2, jam 2. Kaluar, kaluar, kaluar. Kanan turun, kanan, kanan, turun. Hai, dua, hai. Turun. Sore, turun. Sabar ini. Ini terakhir nih. Naik, naik, naik. Depan orang terakhir, jaga slow. Depan orang terakhir, jaga slow. Orang naik. Nomor 6, tarik, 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 tarik. Tarik. Bale muka, coba jalan. Nomor 10, nomor 6. Apa? Nomor 6, teh. Ayo, tenang. Langsung dua, langsung dua. Langsung dua, jangan lewat, jangan lewat. Awasi. Jang dua bagitu. Devan, balik sini. Buat kartu apa, Ji? Maju! Hei! Mantap! Ini. Pelanggaran. Yang maju, yang maju. Maju, maju, kakak. Sini, sini. Passing, passing, passing. Ih, nomor 10 bagaimana ini? Bola, bola. Sudah, sudah, sudah. Sudah, sudah, sudah. Jang manyasal, eh, sudah sini, ade. Out, eh. Nomor 6. Nomor 9. Belakang nih. Nomor 8 buka. Ih, wasit. Kartu, kartu. Yang dua, yang dua. Devan, stop, Devan. Bale, bale, bale. Dua, dua. Ih, tengah, tengah, tengah.